الحمد لله حمدا يليق بجلاله. نشكره سبحانه وتعالى على نعمة الإسلام، وكفى بالإسلام من نعمة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، وما من خير إلا وقد دلنا إليه صلى الله عليه وسلم، وما من شر إلا وقد حذرنا منه. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المجاهدين الأبرار المنتجبين الكرام وعلى من تمسك بدينه وهديه إلى يوم الدين. Haray siɓɓe julɓe tedduɓe, caggal yettugol meɗen Allah subhanahu wa ta'ala, yettoore nde o hanndi, jarna mo jaaroore nde o foddi e dow neemaaji makko timmuɗi. Ɗen yetta mo kanko Allah, hiɗen wallinora mo. نحمده ونستعينه, hiɗen wallinora mo. Hiɗen insinoo tuuba ruttoo ka makko, ɗum woni ونستغفره. Hiɗen mooloroo mo kanko Allah yo dandu en bone pittaali meɗen e golleeji men bonɗi. Ɗum woni, ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Kala mo Allah fewni faade e laawol diina, peewal, goonga, alaa waawuɗo mo majjinde. Kala mo Allah woopini laawol majjini, alaa waawuɗo fewnde ɗum. Aɗen seeditoo wonde reweteeɗo alaa e dow hanndude e reweede, si rewaama no haani, si rewaaka haanaa. En seeditoo on alaa si wonaa Allah. Eɗen seeditoo wonde Muhammad ko nulaaɗo makko, annabaajo, jiyaaɗo makko, nuliraaɗo yurmeende. O yottini diina kan, o laaɓani mofte ɗen reedu. Alaa moƴƴere ka heɓorta sinaa o tindinii mofte makko ɗen. Alaa bone ka iwrata sinaa o rentinii mofte makko ɗen e on bone ɗon. O laaɓanii en reedu, ko pitilol peewal. O mahanii en gimbal peewal. شاد بنيان الهدى فسما، وساد كل الورى فخرا ومفتخرا. Eɗen toroo Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydu jam e kisiyee e dow makko, o ɓeyda jam e kisiyee e dow yimɓe bele bon makko e sahaabaaɓe makko ɓen, o ɓeyda jam e kisiyee e dow kala julɗo taaɓiiɗo ka Islaamu, taaɓannde makko no haaniri non haa ñande kanko Allah o roni leydi ndin e ko woni e hoore mayri kon. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, eɗen anndi ko fiinannde men nden ka deftere meɗen fanɗunde hajmu, kono mawnunde ko ronndii. الكتاب له حجم صغير. Deftere nden, forme mayre on, hajmu mayre on, volume on ko tosooko. Kono ko woni e mayre kon, ko tiiɗi, ko ko mawni. Deftere خذ عقيدتك من الكتاب والسنة الصحيحة. Ko waɗi nde jam'u e tartiib ko Ceerno meɗen Muhammad bun Jamil Zinu. Ɓee ɗoo ko mudarris fi daaril hadiis bi Makkatal Mukarrama, wano anndirɗen non. Daa'iman wa abadan en filloto konngol ngol ɓe ndaɗɗiri ngol deftere nden, maa konngol ngol ɓe udditiri deftere nden. Ɓe maaki, أما بعد، فهذه أسئلة هامة في العقيدة أجيب عليها مع ذكر الدليل من القرآن والحديث ليطمئن القارئ إلى صحة الجواب، لأن عقيدة التوحيد أساس سعادة الإنسان في الدنيا والآخرة. Wonde ndee deftere ɗoo ko lannde woni ko ɓe waɗi nde, kono ko lannde himmuɗe. Si ɓe addii lanndal ngal, ɓe jantoto ɗon jaabawol lanndal ngal, wondude e jantagol daliil jaabawol ngol immorde e Qur'aana e Hadiis, maa ko Annabi sallallahu alayhi wa sallam selluɗo, fii haa wonɗo janngude deftere nden on ɓernde makko nden deeƴa. Nde deeƴira, anndugol makko ko o janngi kon hino selli. Ndee ɗoo wonaa deftere jinnganaynde goɗɗo, wonaa jinnganaynde mazhab, wonaa jinnganaynde laawol, wonaa jinnganaynde cernoojo, mbal ndee ɗoo ko deftere fii laɓɓingol pille ɓiɓɓe julɓe ɓen, hisina ɓe immorde ko wi'etee daranu shirki wal bida'i, korikoriiji shirku on e bid'a on. Haray hiɗen e dambugal as-sunnatu wal bid'atu. As-sunnatu wal bid'atu. Ko wi'etee as-sunna, si aren e lanndal ngal e jaabawol ngol, ko wi'etee as-sunna ka haala ko at-tariqa, ko laawol, at-tariqu. Si wi'aama sunna, ko mboodi maa laawol. Sunnatullahi fi alladhina khalaw min qabl, wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunna ko mboodi e laawol. Si araama ko wi'etee as-sunna ka shari'a, ko ko Annabi sallallahu alayhi wa sallama wonnoo e dow muuɗum, e kon ko ɓe diininori ka maakuuji, ɓe tindini mofte ɗen e dow muuɗum, ɓe wuuri e dow muuɗum, ɓe mooɓi sahaaba en e dow muuɗum ka baŋŋe yankinorangol Alla e macconɗinanagol mo. Bi maanaa ko raɓɓiɗi kon, sunna ko laawol Annabi sallallahu alayhi wa sallam ngol ka diina. Ko wi'etee albid'a, albid'a, kalima min bada'a, yaltuɗo e fuɗɗike. Bi maanaa ko ko fuɗɗitaa ka diina, ko alaano e makko, makka hanki. Ko Nelaaɗo e sahaaba en anndaano ko diina, maa gollitiraano yo wonu diina. Ɓe ɓattoraaki ɗun Alla tabaaraka wa ta'ala, yimɓe sakkitiiɓe ɓen ara moƴƴinira ɗun ko ɓattoroo Alla tabaaraka wa ta'ala. Ko ɗun waɗi aranɓe ɓen fow no fottani e sakkitiiɓe ɓen wonde alkhayru kulluhu fi ittiba'i man salaf, wa sharru kulluhu fi ibtida'i man khalaf. Moƴƴere nden fow ko wonani en ko e jokkugol moƴƴuɓe aranɓe ɓen, bone on fow ko heɓeten mo ko e nder jokkugol sincaaɗi ɗin. Ko fuɗɗitagol ko jokkee ka diina. Sabu diina kan, si tawii julɓe ɓen newnanaama fuɗɗitagol e makka, mo bee ndaaray ko weli ɗun kon tumba ka diina. Si tawii mo bee ndaarii ko weli ɗun kon addii ka diina, hande kadi ko wonnoo diina kon hankin ɗun ɗon majjay. Kesi ɗin jokkee, kiɗɗi ɗin yejjitee. Seedee muuɗun ka darnugol cuuɗi. Mi tanƴinii planji men ɗiya kiɗɗi kiɗɗi ɗin jooni goɗɗo haajaaka e ɗin kaa. Gamaatiiji no darnetenoo ɓaawo ɗoo, hara suudu ndun no wayi wa pake sukkar. Goɗɗo darnataa ɗun hande. Planji kesi ɗin, style e modeji kesi ɗin ka darnugol, yejjitiniino yimɓe ɓen kiɗɗi ɗin kaa. Awa diina kan, si tawii kesi ɗin addaama, ɗi jokkaama, ɗi yejjintinay yimɓe ɓen kiɗɗi ɗin ko Nelaaɗo sa sallama wonnoo kon e dow muuɗun. Almaami meɗen Maaliki maaki, "Ma lam yakun diinan bil amsi, fala yakunu diinan al yawma." Kala ko wonaano diina fewndo on saa'i, fewndo Nelaaɗo e sahaaba en, gasataa wonde diina hande. Sabu si en heɓii kesun ka diina, hande kadi en jokkataa ko Alla e Nelaaɗo addi kon kiɗɗun. Ko ɗun waɗi harmi ka diina sincugol, harmi fuɗɗitagol. Ko en yondinor ko tawɗen kon ka diina. Diina kañun waawa politik, tawa no mari référendum, no mari révision, no mari élection, vote. Votanen annabaajo na votanaaɗo kaa? Alla na votanaaɗo fii yo wonu Alla. Qur'aana na votanaande yo cippo kaa? Wonaa assemblée voti fottani yo Qur'aana jippo si nde jippi. Donc Islam heɓataa référendum. Diina kan heɓataa hande kadi ko wi'etee monta ɗun ɗoo, watta ɗun ɗoo, itta ɗun ɗaa, watta ɗun ɗoo. En faami yewtere nden? Yo yimɓe ɓen ɗaɓɓitu firo aayeeje Qur'aana ɗen e juuɗe sahaabaaɓe ɓen no firirnoo non, "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan." Haray diina ko sunna ko Nelaaɗo e sahaaba en wonnoo kon e dow muuɗum, ko fuɗɗitaa kon ɓaawo maɓɓe, ko ɗum wi'etee albid'a. Ceernooɓe meɗen Fulɓe, ɓe maaki albid'atu. Ko honɗum wi'etee albid'a? Ko kullu ma awradaha al ibadu fil ibada biduni dalilin min al masdarayni. Ceerno Isaaqa Doŋol, ɓe maaki ko wi'etee bid'a, ko kala ko jiyaaɓe ɓen addi ka diina ga, hino diininorde ka diina ga, tawa ɓe alanaa ɗum dalil ka ɓulirɗe shari'a ɗiɗi, qaala Allahu wa qaala Rasulu. Wonaa Alla yewti fii mum, wonaa Nelaaɗo yewti fii mum. Bid'aaji no wurnitaa hannde ko technique ɗi wonaa wurnitireede. Ɓe wi'a, "Hii, Nelaaɗo huuwaano ɗum." E kono musiɗɗo julɗo, hakkunde ma Alla, janngugol Qur'aana kadi ɗum no harmi. Jantagol innde Alla no harmi. Hii, Nelaaɗo warraano on noone ɗon. Ayi, jooni ko ɗaɓɓugol ko selli, ara baka e meere mum nden, semmbina meere nden, nanina faaɗa haqqil, majja ganndal en, ɓee ɗoo ɓe yiɗa kon ko woni noddande ɗon, hara wallahi aslu shay'i ko baatil, hara lasli hun nden ko nde meere. Sabu kala dewal wi'aangal Nelaaɗo huuwaari, sahaaba en huuwaari, si en huuway ngal dewal ɗon, hiɗen haani lannditaade hoore meɗen ko hombo Alla wi'noo yo ñentine. Alla wi'i, "Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun." Laatanike on e fii oo ɗoo Nelaaɗo mooɗon, laatanike on e Nelaaɗo mon on ñentinirgal mooɗon moƴƴal ngal. Haray Ceerno meɗen on o maaki, su'aal, ɗum ko lanndal 56wal. O maaki, "Hal fi diini bid'atun hasanatun?" Yarli hino ka diina Islaam bidiya moƴƴo? Hankin en janngii aaya on. No woodi gollooɓe gollal haa ngasa, hara gollal ngal ko bonngal, fara'aahu hasanan ka. Fara'aahu hasanan, o golla gollal bonngal, o yi'a gollal ngal ko ngal moƴƴungal ka Suuratu Faatiri. Suuratu Faatiri, Alla wi'i en no e jiyaaɓe makko ɓen gollooɓe golle bonɗe, fara'aahu hasanan, o yi'a gollal ngal ko ngal moƴƴal. Kono eɗon anndi yeeso ɗon Alla wi'i, "Ulaa'ika lahum adhaabun shadiid." Hiɓe mari lette sattuɗe. Oo ɗoo diina, Abdullahi ibnu Mas'ud, sahaabaajo mawɗo tedduɗo oo, o maaki, "Ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Fa inna kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar." Jokkee wota on sincu. Kala ko sincaa kon ko majjere, majjere fof ko ka yiite naɓata joom muuɗum. Ko ɗum waɗi Ceerno on addi lanndal himmungal heɗoɗen ngal, "Hal fi diini bid'atun hasanatun?" Yarli hino ka diina bid'a moƴƴo? Ene, duroogu no harmi kaa no dagii? No harmi kaa duroogu? Beere no harmi kaa no dagii? Beere no harmi. Zina no harmi kaa no dagii? Zina no harmi. Ene haa hannde en yi'ii duroogu moƴƴo? Ka Alla harminno duroogu. Duroogu moƴƴo no woodi? Haa hannde yi'ii beere moƴƴunde? No. Haa hannde zina moƴƴo heɓike? Ok, bidiya no harmi kaa no dagii? Bittifaaqil umma, mofte ɗen fuu no fottani, hay yimɓe laawi laawi ɓen, hiɓe jaɓi wonde bidiya ko huunde harmunde. Ko ɗum waɗi ɓe jaɓataa bidiyaaji maɓɓe ɗin ko bidiya, ko ɓe jaɓata ko yo fottan wonde ko ɗi bidiya, kono ko ɗi moƴƴi. Bida hasana. Wano o mawlid, waɗangol Nelaaɗo mawlid, ɓen na hiin ko bidiya Nelaaɗo waɗaari, sahaaba en waɗaari, kono non ko bidiya moƴƴo, ɓay ko argol jannga Qur'aana, janto innde Alla, juula e Nelaaɗo, beyta manta mo. Idan ɗum ɗo fof hiin ko goonga, mantugol Nelaaɗo, du'anooɓe, ɗum ko dewal moƴƴal non. Wallahi, sikke wo alaa e muɗum, juulugol e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, manta ɓe ko dewal moƴƴal. Janngugol Qur'aana ko dewal moƴƴal. Jantagol innde Alla ko dewal moƴƴal. La ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ɗii ɗoo fof ko dewe marɗe baraaji mawnuɗum ka Alla tabaaraka wa taala, ko goonga. Kono ene dewal ngal fii tun gollal ngal no moƴƴi, al kayfu wal aslu, ɗum ɗaɓɓitataake. Noone on e lasli on ko honto iwi? Jooni, la ilaha illallah ko ka Alla iwri. Kono est-ce que ka woni wo la ilaha illallah on nafata? La. Seede mum, Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e mum ɓe maaki, خير ما قلته أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. Min e nelaaɓe attiiɓe lan ɓen fow, ko ɓuri moƴƴude ko men wowli, ko konngol laa ilaaha illallah. Ɗum sikke woo alaa e muɗum. Ko ngo'ol woni tarjama kaɓɓe me'en konngol iimaanu adaade lajal. Nin Ceerno Samba Mombeya maakiri. Ko ngo'ol woni tarjama kaɓɓe me'en konngol liimaanu adaade lajal. Laa ilaaha illallah no ɓuri kala konngol. Si waɗaama e beɗo balansi, ko wowlaa kon fow e ko huuwaa kon fow waɗaama e beɗo balans, laa ilaaha illallah jiccay. Ɗum hiɗen fottani ɗum. Kono si almaami meɗen darike ka ganngunal ɗoo julnugol en, ɓay ko laa ilaaha illallah ɓuri moƴƴude e konnguɗi fow, o towni sookeeje ɗen, o maaki, "Laa ilaaha illallah." O takki ɗon Faatiha e simoore. En jaɓay nden julde? En jaɓataa nde. Sabu ka o waɗi laa ilaaha illallah on ɗon, ɗum e moƴƴude mum kon ko wowlaa ɗon wonaa nokku muɗum ka. Iza na wi'ugol tun men janngi Qur'aana maa men jantike innde Allah nden, ko honto jannguɗon Qur'aana on? Ko honɗum jannganɗon? Ko honɗum puusi on haa jannguɗon? Si tawii ɗum dambaama e Annabi sallallahu alaihi wasallam, hihi meɗen janngande Nelaaɗo, maa meɗen janngude fii Nelaaɗo, haray ko bee ƴiyal ara, hiɗon tindinaa waɗugol ɗum, maa Nelaaɗo no waɗnoo ɗum. Si naa ɗum haray janngingol ngo nafataa. Awa ɓe maaki, "ليس في الدين بدعة حسنة." Ka diina, alaa ka diina ɗoo bidi'a moƴƴo. Bidi'a moƴƴo alaa ka diina. والدليل قوله تعالى, daliil on ka ka Allah wi'i ɗon, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Suuratul Maa'ida, aaya tataɓo. Allah wi'i, "اليوم, gila hannde, أكملت لكم دينكم, mi timminanii on diina mon kan." Ɗum ka ka Hajjatul Wadaa ka Arafat. O aaya ɗoo naa o sakkiti jippaade e Qur'aana. Kono ko oo ɗoo hikkondiri e sakkitiiɗo jippaade on. في ترتيب النزول. آخر ما نزل من القرآن, o aaya ɗoo no jeyaa e sakkitiiɗi jippaade. "اليوم, hannde, أكملت لكم, mi timminanii on دينكم, diina mon kan. وأتممت, mi timminii عليكم, e dow mooɗon, نعمتي, yurmeende an nden, moƴƴere an nden, neema an on. ورضيت لكم, mi welanaama on, ay mi suɓanike on, mi yarlanike on, الإسلام, diina Lislaamu kan, diinan yo wonu diina mooɗon. بمعنى لا دين يقبل سوى الإسلام. Ko ɗum waɗi o aaya ɗoo, aaya on ka surat Ali Imrana no jingani o aaya ɗoo, sembini mo. "ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه." Kala ɗaɓɓuɗo diina tanaa Islaam, o jaɓantaake. Sabu Allah wi'i, "ورضيت لكم الإسلام دينا." On yarlanaama, Allah welanaama on Islaamu diina. أما اليوم أكملت لكم دينكم. Aaya sakkitiiɗo jippaade on, himo winndi ka Suuratul Baqara, "واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون." Ɗum ɗoo, ulamaa'ul Qur'aan, ulamaa'u ulumil Qur'aan wa usulit tafsir, eɓe fottani wonde ko ɗee ɗoo sakkiti jippaade. Jooni non, si tawii Allah wi'ii wonde, "Hannde mi timminanii on diina kan," o aroyi o wi'i, "Hulee bone ñalaande nde ruttotoɗon e muuɗum ka Allah," ko honɗum tindinaɗaa? Ko yaa reenu ko jonnaɗaa kon, rentoroɗaa e ɗum bone ka fokkituɗaa ɗon. Ɗum alaa ko faamoto e aayeeje ɗen, sinaa hara en yaara e beleeɗe fii konwenkugol fii en tawte ko wonɗen e mum selli sellaa fii tun yen jokke. O wi'i, وقوله صلى الله عليه وسلم, e maaku Nelaaɗo kadi no ara ɗoo tindinɗo. Ɗee aayeeje ɗe jannguɗen ɗoo, ɓaawo ɗe jippike, Almaami Maaliki, ɓaawo ɓe janngii ɗee aayeeje ɗoo, ɓe takkuno taaliik, ɓe waɗi taaliik, commentaire e majje. Imaamu Daaril Hijra, on mo Imaamu Shaafi'iyyu maaki, "إذا ذكر العلماء فمالك نجم." Si karamokooɓe no janteede, Maaliki ko jaawiire. O maaki, "ما لم يكن دينا بالأمس." Ko wonaano diina hankin fewndo Nelaaɗo e sahaaba en, "فلا يكون دينا," ɗum wonataa diina اليوم hannde. Ko wonaano diina fewndo aranɓe ɓen, wonataa diina fewndo meɗen. Ceerno on addani hadiis kadi dallinorɗo, "وكل بدعة ضلالة," waawon ɗo ko atfu عطف لما سبق. Holli wonde yewtere nden ko juutunde, maanaa ko darorde yewtere juutunde woni ko darni en ɗoo e muɗum. وكل بدعة, Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e mum maaki, kala ko fuɗɗitaa kon ka diina, ضلالة, ko majjere. وكل ضلالة في النار, kala ko wi'etee kon majjere hino ka yiite. Enen musiɓɓe julɓe tedduɓe, dewal, huunde wonay dewal ka diina, tawa en fontay Asmawiya, Lakhdariyu, Asmawiya, Muqaddimatul Izziya, fonten Siraju Salik, Misbahu Salik, fonten Arisala, fonten Awwal, Lawwal, ko wi'eten kon Lawwal, wi'eten nden Jawahirul Iklil, deftere Cheikh Khalil nden. Ha, wi'eteeɗo, ƴetten Arisala, deftere Almaami Maliki tosoo kon, Abu Zayd, Ibnu Abi Zayd, Ibnu Abi Zayd al-Qayrawani, ko Maliku Saghir ɓe innata mo. Yahen haa e nden, yahen haa e Mudawwana. Fuɗɗoɗen e damal, janngen haa njoofoyen, nde joofinen deftere nden. Huunde tawa ko dewal, tawa ɓee ceernooɓe ɗoo yaltinanaa ɗum dambugal ka defte maɓɓe. Ɗum no waawi wonde? Gila e Lakhdariyu haa meemoyi e Mudawwana. Ka banngal mazhab Maliki, on yi'ataa dambugal e deftere, باب في فضائل الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. Alaa. وما أشبه ذلك، ما في. Alaa, dambugal ngal no yewta en fii moƴƴere waɗangol Nelaaɗo anniversaire. Min ko watta mi wowla fii ɗum jooni fayda, mi heɓi blocage e mawɓe an heewɓe mokobaaɓe wi'ooɓe jooni, menen mi yiɗaa yaa ɓeydo ayɓe. Kono non, añataa goonga on e jon goonga on sinaa jon meere ka. Haqiiqatan, kono mi yewta en ɗoo goɗɗum ko hawni. Si tawii huunde winndaaki ka defte fiqhu, damal e damal a waylitii, a yi'aa ɗum ka defte fiqhu. A ƴettii defte ɗe mawɓe men wallifii Fuuta ɗen e Pular, a yi'aali damal no udditanaa huunde. Si goɗɗo wi'i ma nden huunde wonaa dewal non yamiraangal, ngal moƴƴaa, wota wikko mo, heɗo mo. Heɗo mo. O wi'uɗo kadi ngal yo waɗe kadi, wota sardu mardure o alaa e mum, wota ɗaɓɓir mo haala wi'ugol yewtee lan fii ɗum. Wi'ii mo hollee lan ka ɗum winndi. Tout court. Puisque si a wi'i yewtee lan, o yewtirte fii yo convainque. Lanndo mo tun ko e deftere honde mi yi'oyta ka dambugal udditaa ka yamira ɗen. Dalilaaji addaa Qur'aana e Sunna, wano marirɗen dalil salligi non ka Qur'aana ka. Marirɗen dalil taamaamuye non. Marirɗen dalil hoorugol suumayee. Marirɗen dalil naafugol si hoore. Marirɗen dalil sullagol si hoore. Hein? Marirɗen dalil etugol muudo non. Hiɗen duwaa heɓirde non kadi dalil waɗangol Nelaaɗo mawlid. Si tawii no ko dewal ka. Kono ɓay naa ko yamiraa, alaa ka winndi e deftere. Ko haalaaji wonaa moƴƴinaneede, ko fabrication. Faami? Ko moƴƴingol haala, moƴƴinana haala. Si ɗa faalaa hannde, hey, no woodi yimɓe hannde hay beere, ɓe waawi convaincude goɗɗo, ɓe yeetoo mo beere no dagi. Goɗɗo sulaarjo, ñannde goo ka barrage ɗoo, o arno ɗon e dambugal magasin mawɓe, himo yari, ɓe inni potto ɗoo, wi'i, "He, beere harma." Ko si nde bonnii haqqil maa tawi a huuwondirtaa e goɗɗo, nde harmi. Ɓe wi'i, "An goo mi nani ɗum." O wi'i, "Addee aaya Qur'aana ka Alla wi'i, 'Laa tashrabul khamra.'" Ko taw yaru beere. No winndi, "Laa tashrabul khamra." Winndoraaki non. Awa sifa on ɗon si hawrondiri e neɗɗo mo goɗɗum alaa ka hoore mum, o yarinay mo beere ka. Ko non noddirooɓe bidiyaaji ɗin kadi laggori kunnduɗe muɗum no convainca yimɓe. Mooɓindira ko selli e ko sellaa wi'a dallinoray. Wallaahi, Faatimiyankooɓe ɓen, adduɓe ɓen ko ko wi'etee mawlid, ko e Alyahuuda e Annasaara ɓe ñembi ɗum. Ɓe wi'i wonde ɓaawo Annabi Iisaa waɗanaama anniversaire, ko ɓuri hanndude e waɗaneede anniversaire ko ɓurnaaɗo tageefo. Si a ndaarii zaahirul kalaam on ɗoo, haqqil no e mun kaa. Si ɓeya weltorii Iisaa, eɗen haani weltorde Annabi men ɓurnaaɗo tageefo. Kono Ceerno, Alla no haɗi en jokkugol ɓe, o wi'i, "Walaa tattabi'uuhum," kaa, wota on jokku ɓe. Alla wi'i ɓe kamɓe, "Ittabi'u nuura allazi anzalna." Aree taw to julɓe ɓen jokkon annoora mo mi addi on. An wi'aaɗo yo jokke on, an yeetaɗaa wota jokku mo. Kanko o jokkaari ma, himo ñiddin ma, iññin ma, an a accitay ko maa kon jokkoyaa o. Haray haqqil waɗaari ɗon. Jooni non ngon feeto kanko kopiyaa ɗon e Annabi Iisaa ngo sellaa ɗon. Alaa, il est nulle part mentionné dans la Bible que Jésus est né le 24 décembre ou le 25 décembre. Hay nokku alaa ka windi wonde Iisaa ko le 24 maa le 25 décembre woni ko jibinaa. Ɗum kadi ko fabrication. Ko ɗum waɗi orthodoxe ɓe ɓen wi'i, chrétien ɓe orthodoxe ɓe ɓen, ɓe wi'i waɗangol Annabi Iisaa anniversaire ko innovation dans la voie du Christ. Ka laawol Annabi Iisaa. Ton tigi ɓe wi'i ko bidiya waɗangol Iisaa anniversaire. Jooni non enen en faalaa waɗde sunna, en copiyi e bidiya ka yimɓe meere. Haqqil waɗi. Kono no metti faaminde. Faami huunde si barabara jokkii huunde e teewu e kafe e beyta okkore kaalisi, wi'ugol yimɓe ɓe yiltee welaa fii de, sayre maaro waray Gine en. Hay si poson waɗaama ton o jokkay. Ko ɗum waɗi kala ka mawluudu waɗaa defaaka, kafe wulnaaka, yimɓe ɓen arataa. Ko feeto ñaametee. Allahul musta'an. Imam Salih Kamara e ngal ɗoo ɓe hirsani en haala kan. Imam ratibu national Guinée fof. Kala almaamiijo la Guinée, ko ɓe woni chef on, ko on lappante garda bu. Hafizahullah wa ra'ahu. Ɓe maaki waɗɗo mawluudu o alaa baraaji laakara. Jannguɓe Madinatul Munawwara, ka Nelaaɗo wuuri ɗon ngurndan maɓɓe diina ɗan. Heni o wi'i, "Wa kullu bid'atin," kala ko wi'etee bidiya kon, "dalalatin," ko majjere, "wa kullu dalalatin fin naari," majjere fof no ka yiite. Sahihun rawahu Ahmadun wa ghayruhu. Ahmadu e tanaa makko filli o hadis ka sunanuuje maɓɓe. Ɓe tawti Imam Ahmad ka musnad makko, ɓe tawti mo ɓe filli ɗum ka sunanuuji. Ɓe maaki non jooni, "Ma hiya al bid'atu fi diini?" Nanen mi hawju, ko haala am min nun. Ko honɗum wi'etee bidiya ka diina? Bida ka diina e ko wonaa ka diina no serti. Anndi a wi'ay woɓɓe goo ɗum tun ko bidiya, ɓe naata on jogo micro. Nelaaɗo joganooki micro. Taw on haɓɓu montor. Nelaaɗo haɓɓaano montor. Ne, ena onoyɗo, min goɗɗo ñande goo darni lan, o wi'i onoyɗo wi'a bidiya, bidiya, ustaas. Ustaasujo yi'aɗo wono e nder ɓuuɓungal. An e miɗo jiɓi ko hongal woni personnel ma o. Nde yontere ngal ɗo, yontere ngal ɗo. Ene ɗum kan na bidiya, Nelaaɗo na gelooɗi waɗɗino. Kanko ko non o faamiri. Mi tawi on ɗon kafe makko ɗen waɗaaka ɓiraaɗam. On ɗon kafe ɗen alaa ɓira. Sukkar kadi alaa. Min e a ƴaw ɗo jooni, si tawi Allah waɗi ko saare on ɗon seenorde maako ɗen. Ko min yewta Hamdallahi, tawi Allah hokki lan faju, ka mi yewta mo o faama. Awa bidiya ko peeseteeka ka diina, wonaa ka fiyakuuji aduna. Suudu a darnay ndu faalaɗaa. Oto a sooday ɓural ngal ma. Conci o kaftaane mo mi watti ɗo, min fayda wurinta o son wattani haqqil. O vestimentaire arabe o min mi yiɗaa. Moi, ce qui me plaît, ko bazin e leppi. C'est ça l'africain. Faami ne? Kufune kadi so wattani haqqil on, ɗum tawde miɗo hippi sina puto ka. Parce que ndu ɗo miɗo anndi, ndu ɗo ko ndu anndunni min pullo. Wonaa wasi ɗiya no harmi koy. Kono puto wonaa sunna ma farilla. Kufune iwɗo Saudi on na sunna ma farilla. Nden kaalaare wonaa sunna ma farilla. Ɗum ko cuɗaari, ko ko yiɗɗaa ɓuran ma wo, ko ɗum wattotoɗaa. No woodi karamokooɓe mawɓe ko welata ɓe ko chemise yottiiɗo kelɗuɗo e pantalon yeɗɗuɗo. Karamokooɓe goo ko ɓe yiɗi, woɓɓe ko veste yiɗi, woɓɓe ko kaftaane yiɗi. Ɗum alaa ton ko woni sunna ma farilla e ɗum. Sunna e bidiya ka diina ndaarortee, ko ndaarorgal diina ɗum ndaarirtee, ko balance diina peesirtee. Ko ɗum waɗi si o maaki, "Ma hiya al bid'atu fi diini?" Ko honɗum wi'etee, honɗum woni bidiya ka diina? O wi'i, "Al bid'atu fi diini hiya," ko wi'etee bidiya ka diina, "Az-ziyadatu fihi aw an-nuqsani." Az-ziyadatu fihi aw an-nuqsanu. Ko ɓeydugol ka diina maa ɗuytugol diina kan, ko ɗum wi'etee bid'a. On anndi kadi buy anndaa ɗum, ɗuytugol diina ko bid'a. Ɗuytugol diina kan ko bid'a. Sabu, si a ɗuytii ko woni ka diina, a pottinii, goɗɗo aray jooni tumba ko mun kon non ka. Pellet, mo soppay rema, mo remay sanka, fuɗa, ɓenda, o wa'a, o soppay fitaare ka. Ko si a soppii bidiya, wurnaa sunna. Si a ittii sunna, jom bidiya on aray sanka ɗon bidiya mun. Ko ɗum waɗi diina kan jaɓataa parcelle vide, alaa ka diina. Sabu ka diina, si parcelle on woni vide, arɗo ɗon woma hay ko faalaa o. Ko ɗum waɗi, "اليوم أكملت لكم دينكم." Parcelle ji ɗin fof Allah hebbini ɗi, accaali ka goɗɗo ara darna plan ko faalaa kon. Ko ko Allah waɗi kon, ko ɗum jokketee. O wi'i ɗoo, ɓeydugol diina kan maa ɗuytugol ka. قال الله تعالى منكرا على المشركين بدعهم. Allah yewti en ka Qur'aana e dow yuwugol e riiwa hayka itta bote e shirkooɓe ɓen ka bidiyaaji maɓɓe. O wi'i, "أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله." Ka suuratu Ash-Shura, aaya 21ɓo, o wi'i, "أم لهم," kaa no woodani ɓe shirkooɓe, "شركاء," kafidaaɗi Allah, "شرعوا لهم," hara ko ɗin shar'inani ɓe, "من الدين," ka diina maɓɓe. Ko ɗum waɗi bidiya ka diina arata, e ko wi'aa diina kon. "ما لم يأذن به الله," kon ko tawata Allah newnanaari ɓe, duŋinanaari ɓe, newnanaari ɓe, shar'inanaari ɓe ka diina maɓɓe. Enen, hiɓe mari goɗɗi goo yamirayɗi ɓe, shar'inana ɓe ka diina maɓɓe ko ɓe waɗa, ko Allah yamiraari ɓe, shar'inanaari ɓe. Idan ko ɗoo woni bidiya on. Ko lanndal ngal ni, aaya on ko istifhamiya. الجواب يصدر من فاهم القرآن. Ko e juuɗe faamuɗo Alqur'aanaare nden on, firoowo nde on, tawi ko firo faamungo, ko o yaltinta maana aaya on. Si tawii Allah wi'i enen ɓe shirkooɓe, waɗooɓe bidiyaaji e shirkuuji ka diina muuɗum, hiɓe mari shar'inanoowo ɓe ko wonaa Allah, haray ko honɗum yeeta ɗen? Enen kadi hiɗen mari ka itten shari'a ko wonaa iwruɗo ka Allah e Nelaaɗo mum on? Haana, si heɓike, haray en faljii. Si heɓike, haray en faljii. وقال صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e muuɗum maaki, "من أحدث في أمرنا هذا," kala fuɗɗuɗo ka yamiroore amen ɗoo, ɗum woni ka diina meɗen ɗoo, "ما ليس منه," kon ko alaano e makka, ka arande maggal, ka arande makka, arande diina kan ko ka ari, haa ka timmi, haa Qur'aana acci tellaade, haa Annabi faati, haa qarnu sahaaba lanni, haa qarnu taabi'iina lanni, haa qarnu taabi'i taabi'iina en lanni, ɓay ko ɗee ɗoo wi'etee al-quruunul mufaddala. Gireele ɓurnaaɗe ɗen ko ɗe tati. Ko Nelaaɗo e sahaaba en ko giral. Hikkitiiɓe ɗon ɓen wuuridi e yoga e sahaaba en, yi'aali Nelaaɗo, ko ɓe wi'etee taabi'uuna. Arɓe wuuridaali e sahaabaaɓe Nelaaɗo, kono wuuridii e yoga e wuuriduɓe e sahaabaaɓe Nelaaɗo, ko ɓee ɗoo wi'etee taabi'u taabi'iin, les troisième successeurs. Les successeurs des successeurs. On faami? Successors of successors. Bi maana arɓe lontii lontiiɓe. Hikkiiɓe hikkinooɓe e wuuriduɓe e Nelaaɗo ɓen. Nelaaɗo maaki, "خير القرون قرني," gire ɗen fof ko giral an ngal ɓuri, "ثم الذين يلونهم," ɓe maaki ɗum laabi ɗiɗi, tawti aranun ɗum woni tati. Ko ɗee gire tati woni gire ɓurɗe teddude ɗen ka Islaam. Kala ko yi'aa e nder ɗee ɗoo no rewirnoo Alla, ɗum ko Islaamu jeyi, haray ko dewal. Kala ko furiyaa, waylitaa, hippaa, ajjaa, yi'aaka e nder ɗee ɗoo gire tati, ko Alla rewiraa, woppu. Ɓay diina naa goɗɗo jeyi, ko Alla jeyi. Haa hannde en janngaali إن الدين للآباء. Ka, إن الدين عند الآباء. إن الدين عند الأجداد. إن الدين عند الأمراء. إن الدين عند الأئمة. إن الدين عند الأولياء. إن الدين عند الأنبياء. On janngi ɗum? Ko إن الدين عند الله. Diina ko Alla. Donc, ɓay ko Alla jeyi diina, wota yanngu hoore maa. Imaamul Marwazi maaki, "لاقتصاد في السنة خير من اجتهاد في بدعة." Raɓɓinɗinagol ka sunna, tawa diina maa kan fow ko sunna, kono hiɗa raɓɓindini, ko ɗum ɓuri maa moƴƴande a tinnaade, hara tinnaare nden no ɗuuɗi, kono ko e bidiya wonɗa yanngaade. Aaya Qur'aana ka suuratu Aali Imraan, aaya on, "يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون، وأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون." Ndaaroyee ko Abdullah ibn Abbas firi aaya on, ko windi kon ka Tafsirul Jalalayn. Ko sincooɓe ɓen ka diina. Alla wi'i ɲande geece rawnoyta, geece ɓawla. Ɓe geece mun rawnoyta ɓen ko jokkuɓe batte Nelaaɗo ɓen. Ɓe geece mun ɓawloyta ɓen ko sincooɓe ko rewira Alla kon. Yeddi Alla, yeddi Nelaaɗo. Ko ɗum so o wi'i, "بما كنتم تكفرون." Sincetaake ka diina. O maaki wonde, Alla ko nii yewtiri en, Nelaaɗo sa sallam maaki, kala fuɗɗitiiɗo ka diina ko yamiroore amen alaa e mum, fa huwa raddun. Raddun on ɗoo, hadiis on ko muttafaqun alayhi, Bukhaari e Muslim fillii mo. Raddun on, karamokooɓe goo wi'i ko ghayru maqbuulin, dewal makko ngal naa jaɓeteengal. Woɓɓe wi'i raddun on ɗoo, Almaami Maaliki maaki, raddun on ɗoo, kamɓe ko ɓe firi, ko wonde laqad radda ar-rasuula sallallahu alayhi wa sallam fi za'mihi annahu khana ar-risala. Haray on tigi fennii Nelaaɗo, ruttii Nelaaɗo, aaƴike wonde Nelaaɗo janfike ka diina, Nelaaɗo wi'i en bidiya fow ko majjere, kanko non o heɓii e juuɗe Nelaaɗo bidiya moƴƴo. Haray o fennii Nelaaɗo Alla. O watti ɗon o maaki, wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, ɓe gaynii ɗon. O wi'i, su'aal, hal fil islaami sunnatun hasanatun? Yalli no ka Islaam sunna moƴƴo? Naam, fil islaami sunnatun hasana. Ka Islaam, ko woni ka Islaam ko sunna moƴƴo. Ɓay a alaa duroogu moƴƴo, a alaa beere moƴƴo, a alaa zinaa moƴƴo, a alaa guyaa moƴƴo, a alaa masiibo moƴƴo no woodi? O waɗi kaari masiibo moƴƴo. Kaari waɗoyi zinaa moƴƴo, kaari yari beere moƴƴere. Ɗum no woodi? E ɓay ɗum alaa, bidiya kadi ko haɗaaɗo. Ko honno on tigi heɓiri bidiya moƴƴo? E hoore mo gomɗini wonde bidiya ko Alla, ko Alla yeddiraa. Sufyaanu Sawri o maaki, "Al bid'atu ahabbu ila Iblisa min al ma'siyati. Fa inna al bid'ata, fa inna al ma'siyata yutabu minha, wa amma al bid'atu fala yutabu minha." Iblisa no yiɗi yeddirooɓe Alla rewirgol mo bidiya ɓen, ɓuri ɓeya yeddooɓe Alla, yarooɓe beere, waɗooɓe zinaa, e ko woywa muuɗum. Sabu, o yeddoowo Alla ɗaa ko wonɗo prêt tuubugol. Amma jom bidiya, saahibul bidiya laa yatuubu. Sinaa mo Alla faaɓi, jom bidiya tuubataa, parce que haray himo ɗaɓɓude argument ko o sellinira bidiya makko on. Himo ŋatii e mum, himo jogitii ko dewal. Fimoowo sigareeti. A fuɗɗoto mo wolande to ena torane lan Alla sigareeti moƴƴa. Wallahi sigareeti ko huɗaa ɗum. Yaroowo beere, si o feggike o yani, ko o immorta ko Alla huɗii beere, Alla sendan e ɗum. Sa wi'a anndi beere moƴƴa ena, wallahi moƴƴa. E saa'i goo caravane arno ɗoo Canadien ɓe, jinndooɓe fii waajagol ɓe rewɓe yeeytotooɓe, lanndooɓe cause, ɓe naɓoray, ɓe ƴettuno, ɓe ƴettayno waajotooɗo goɗɗo e innde Islam, e waajotooɗo e innde Catholique ɓen, yahee. Min Alla hawrindinano 3 jours. Ɗum, so ngarii ɓe lanndoto ɓe ko woni ɗum waɗde haa ɓe yeeyitoo, ko honɗum waɗi ɓe ka nder baarji. Ɓe lanndoo ɓe ɗum, ɓe winnda fof, kamɓe anndi ko honɗum faandii ɓaawo ton. Ɓe inna non jooni non, an hino hawran maa ko ko jokkuɗaa ɗoo, a nantaa e gooto no wi'a ɗum. Ko moodi min ɗum ɗoo, yo Alla okkan ɗoo goɗɗum, mi accita ɗum, yo Alla yaltinan e ɗum. Ɓe inna ko a julɗo kaa ko a chrétien, so on tigi wi'i ko julɗo, ɓe inna Yahuda. Oustaz, il faut la conseiller. Waajoɗaa, ko ɗum woni rôle on. À l'époque, fewndo on saa'i ɗon ko 30 000 par jour. 30 000 non no fota e 600 000 fewndo ɗoo goy. À l'époque. Min mi tawano e ɗum 3 jours, ɓe ƴettano 3 jours. Un pasteur, un prédicateur musulman. Ɓe na abstinence plus. Donc, on ko faalaaɗo accitude ɗum. Si a yii goɗɗo no e yeddugol Alla e mo ŋataade, ko ɓay ko huunde bonde. O wi'i ɗoo, "Naam, fil islami sunnatun hasanatun," ko woni ka Islam ko sunna moƴƴo. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, "Man sanna fil islami sunnatan hasanatan, falahu ajruha wa ajru man amila biha man ba'dahu, min ghayri an yunqasa min ujurihim shay'un." Rawahu al-Bukhari, hadis mo Imam al-Bukhari filli. Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, kala sunninɗo ka Islaamu sunna moƴƴo, o yii haala kan? Voilà. Moodi haala ko haa ɗoo laaɓata. Man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Ko sunninɗo ka Islaamu sunna moƴƴo. Ko honɗum woni sunna moƴƴo? Ko honɗum woni sunningol sunna moƴƴo? Ko wurnitugol sunna mo yimɓe majjaa. Wurnitugol sunna mo yimɓe acci. Mi jonna en misal. Hara o sullagol si hoora, ko sunna ka. Si a yewtii yimɓe maa ɓen ɗum, a sullinii ɓeynguure maa nden haa ɓe woowii, Kon ko artirɗaa ka galle maa ɗon hari woowaaka ɗon, ko sunna ka lasli, kaa naa sunna? Ko sunna ka lasli, kono hari no ɗon kaa hari alaa ɗon? Hari alaa ɗon. Jooni non, ɓay a wurnitii ɗun, haray ko honno wi'eteɗaa? Ko sunninɗo sunna moƴƴo. Bi maanaa ko wurnituɗo huunde yamiraande, huunde shar'inaande, nde yimɓe alaano e mun, ko o wi'etee wurnituɗo sunna moƴƴo. Wonaa yahuɗo sinci addi, sincuɗo addi ko sincuɗo wi'etee. Kaa, ko o addi kon ko honno wi'etee? Ko sincaaɗo. Sincuɗo addi ko sincuɗo wi'etee. Ko sinci o addi kon ko sincaaɗo wi'etee, wonaa sunna. Ko wurnituɗo ko yimɓe welsindino e mun. Jooni mi jonna on ɗoo misal, o gosagol. Eɗon anndi gosagol kala nde no salligoo ko sunna kaa. Buy no mayɗi e on sunna kaa. Kono woɓɓe no wurnitude mo jooni. Kaa. Gosoo haa moƴƴa, peeña waare nden haa moƴƴa si ara juulugol. Ɗun ko sunna non. O fawugol ɲaamo e hoore nano, fiɓa juuɗe juula, hari ɲande goo buy no majjaa ɗun ka men kaa. Ko janngoyɓe maɓɓe arti, ɓe yi'i ɗun, ɓe yi'i Makka e Madiina no huuwa ɗun, ɓayde pellet, naa wa si Lagine ɓuray Makka e Madiina kelɗude. Hay masala gootal Qur'aana, fal jaari piitori Lagine gaa. Qur'aana fow ko Makka e Madiina jippi. Annabaajo meeɗaali anndude, jantaade fii Lagine awa. Ko Makka e Madiina o wuuri. Kala fewtuɗo Lagine juuli, julde makko sella, ko bee o fewta Makka o juula. Ɓural ngal ko Alla jeyi, si o waɗi ngal lanni. Ko ɗun woni wi'ude ɗoo, o wi'i sunnatan hasanatan non ko en anndu ko sunna accaaɗo, sunna majjaaɗo, sunna welsindaaɗo, mo wurnitii on, himo mari baraaji wurnitugol sunna on, e gollugol mo, e joddi kadi kala gollirɗo on sunna ɗon. Man ba'dahu, aroyooɓe ɓaawo makko, tawi ko kanko wurniti on sunna ɗon. O ɗuytantaake, kanko golluɗo sunna on ɗuytantaake baraaji ko golli kon. No wayi wa oya hadiis ka huntingol hooruɓe, si a huntinii hoorɗo, a heɓay baraaji eri ko heɓi kon, o ɗuytantaake baraaji. Ko ɗun woni ndee yewtere. O wi'i, "Mata yantasirul muslimuuna?" Ko honde tuma julɓe ɓen heɓata ballal? Saanga hombo julɓe ɓen habbii walleede ɓe foola? O wi'i, "Yantasirul muslimuuna", julɓe ɓen wallitete, "iza raja'u ila tatbiqi kitaabi rabbihim wa sunnati nabiyyihim sallallahu alayhi wa sallam." Enen hannde eɗen e koyeeran, kaa en alaa e koyeeran? Julɓe ɓen no teddi kaa eɓe jaasi? Julɓe ɓen hannde no lo'i. Hiɗen lo'i hannde. Ko honde tuma habbiɗen polgal, walle ɗen foolen? O maaki, "Iza raja'u", ko si julɓe ɓen ruttike, "ila tatbiqi kitaabi rabbihim", gollitirgol deftere jooma maɓɓe nden, "wa sunnati nabiyyihim sallallahu alaihi wasallam", e wonugol e dow sunna annabi maɓɓe on mo jam e kisiyee woni e mun on. "Wa akhazu bi nashri tawhidi", ɓe naatani saakitugol tawhiidi on. "Wa hadharu min ash-shirki ala ikhtilafi mazahirihi." Ɓe rentini kadi yimɓe ɓen kadi e oo ɗoo shirku, e nooneeji no shirku woni feeñirde non. Kala ka shirku yaltini hoore, ɓe rentina yimɓe ɓen e on ɗon shirku. "Wa a'addu li a'da'ihim mastata'u min quwwatin." Ɓe hebilanii non kadi ayɓe maɓɓe ɓen hebilande tiiɗunde, hara ko hebilande dooleyankoore. Bi maanaa, ɲande julɓe ɓen walletee ɓe foola, ko saanga julɓe ɓen rutti e Qur'aana e Sunna, ɓe saakiti tawhiid on, ɓe rentini yimɓe maɓɓe ɓen e shirku on, ɓe heboliri kadi doole ko ɓe dartoroo keefeero on si o immanike ɓe. Saanga tawi julɓe ɓen no jogii jogoranji tiiɗuɗi. Enen dal, enen wurin en anndaa ɗun ko ko na yewte ɗo. Enen ko en julɓe albarka. Ɲaama du'o. Fus jokkaa en, sinaa ko liɓaa kon e meɗen majjere. Julɓe no woodi juulugol maɓɓe ngol ko problème. Ndii leydi wi'eteendi Shishan, Tchétchène. Ɓaawo Riisi ari nanngi ɓe, envahisi leydi ndin, jogike ndi. Ɓe toŋuno juulugol julde jamaa. Ɓe toŋi noddinaandu, ɓe heli soorooji juulidaaje ɗen fof. Ɓe ɗannini duɗe ɗen fof, ɓe inni mo janngay Qur'aana ka ka mum. Si a janngay kadi ko yaa sowndito. Duuɓi 12 Riisi no jogii Tchétchène, Shishan. Ko honno ɓe janngiraynoo Qur'aana? Ko yo on tigi ar pottina danki mum kin, o asa koloyru. Wañaa koloyru wano 2 mètres, 1 mètre 50, o huɓɓina lampooti, o jippoo nder ton, Ɓeynguure makko nden adda danki kin ka hoore ngayka, sabu neeɓay seeɗa tun ɓe naata ɓe ndaara si goɗɗo no janngude Qur'aana maa si no juulude. Duuɓi 12 ɓaawo Riisi accitii ɓe, Nations Unies on wi'i yo ɓe iw ton. Riisi yalti Shishan. Ɓaawo ɓeya organisi musaabaqa Qur'aana maɓɓe arano on, ɓe tawi e nder duuɓi 12 ɓe heɓi guluuje 12 rewɓe hunjiiɓe Qur'aana. 12 ans, 12 000 femmes hunjiiɓe Alqur'aana. Si ko enen wi'a jooni wota gooto yaaru ka juulirde, sikku juulirdaaje meɗen fermaama ɗo lebbi jeeɗiɗi ka. He, on nanirayno woɓɓe goo ɓe na vala, onon e ɗi bayanaaji mo e sonkugol e amen. Naa ko si on yehi ka juulirde. Woɓɓe no weltii ko juulirdaaje ɗen fermaa kon. Corona business. Fenaande laaɓunde. Alaa, ɓay no waawi waajaade, yehi kadi waaja ɗon. Mi nani goɗɗo no ina o wala, kamɓe e khutubaaji maɓɓe, as kamɓe naatta aljanna, ɓe juulu kadi juma. Tawi non ko julɗo goy. Oɗo no weltii ko suudu Alla ndun fermi kon lebbi jeeɗiɗi. Oɗo ƴettay kaafa daroyo yeeso keefeero fii yo diina ɓanto. Ya salaam. Julɓe photocopie. Si wiyaama non julɓe ɓen fof no noddaa ka Alaji Kaari en, ndaa nagge no hirsaa ɗon. So o faɗi teewu o, o ƴakkay bukkol ngol, hakke bukkol nagge ngel. Kala ka ñaametee ko prêt, kono si gollugol diina kan arii, ko e sifa ɗin anndotoo woni julɗo kelɗuɗo. Taa fii diina kan no muuse ka ɓernde. Duuɓi 12 ɓeya no jogaa, ɓaawo ɓe accitaama, ɓe tawi ɓe heɓi guluuje 12 hunjiiɓe Alqur'aana, rewɓe tun, worɓe ɓen tawaaka. Awa. O wi'i wonde hebilorano ɗon ɓe doole ko dartoron ɓe. Qaala Allahu ta'ala, Alla towɗo on wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu, hey ko onon yo gomɗinɓe, in tansurullaha yansurkum." So on wallii deftere Alla nden e sunna Nelaaɗo makko on, ene wallugol Alla ko seerangol mo koode ɗen, ko weƴƴitangol mo kammu ngun, ko saaƴinangol mo ndiyan, ko ɓeydangol mo duuɓi 10 ka laamu makko? Laa. Wallugol Alla ko wallugol Qur'aana on walla sunna Nelaaɗo makko on. Si on waɗii ɗii ɗoo, o wi'i, "Yusabbit aqdamakum", Alla tabintinay taaɓande mon ɗen, bi maana okkay on doole. Suratu Muhammad. Wa qaala aydan, Alla towɗo on daali kadi, "Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati." Alla fodii ɓen gomɗinɓe e mooɗon golli ko moƴƴi kon, "La yastakhlifannahum fil ardi", o fewjinay ɓe ka hoore leydi ɗoo. Woɓɓe wi'ay o lontinay ɓe. Déjà ko e lontinaaɓe. Ka, ko e lontinaaɓe. O istikhlaafu ɗoo ko ri'aasa wa qiyaada. Alla wi'i, si ɓee ɗoo ɓe gomɗini Alla, ɓe golli ko moƴƴi, "La yastakhlifannahum fil ardi", o fewjinay ɓe ka hoore leydi ɗoo, o ardinay ɓe. Ɓe ɗowa, julɓe ɓen wona ɗowooɓe, ɓe iwa e wonugol ɗoweteeɓe. Koɗooli men fow ka fulawaaji men, ka préfecture ji meɗen, a taway saare bee no mari khalifa diina, mawɗo ganndo, teddinaaɗo, kono hara préfet on no laami mo ɗon ka. Préfet on hara no laami, labe saare ko préfet on laami, imaamu ratibu pita saare ko préfet on laami, imaamu faraana ko préfet on laami, imaamu. Ɗum ko maande loore non. Seedee mum, on yi'ay imaamu on no ƴuwoo salmina préfet. Si haaju préfet yani imaamu on, ko yo noddu mo, inan ɓe faala ma yiide ka bureau am. Wonaa yo aro tawa imaamu on. Si jaɓɓo waɗi a yi'ay, ko imaamu on kellanta préfet. Seedee ko ɓaawo julɓe ɓen wontiri. Yo Allah jonnitu en ndimu ngun. O wi'i wonde, "La yastakhlifannahum fil ardi", o fewjinay ɓe ka leydi, "kama stakhlafa alladhina min qablihim", wano lontinirno, o fewjiniri non ɓe yattinooɓe ɓe, "wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi", o weeɓinanay ɓe gollugol kan diina maɓɓe, "irtada lahum", ka o yarlanii ɓe, ka o wi'i to, "Raditu lakumul islama diinan." Diina ka o suɓi o yarlii kan, o weeɓinanay on gollugol ka, "wala yubaddilannahum", o wattitanay ɓe, "min ba'di khawfihim", ɓaawo kulol maɓɓe ngol ɓe mari ngol, "amnan", ɓe heɓa hoolaare. Julɓe ɓen hannde ko huluɓe, faalaaɗo wowlude woo, haray no huli wota pikoopuwal daro ka dambugal. Ene, on yaari karamokooɓe fof, imaamuɓe ɓe fof woni free jooni, mo bee no ina ngu laamu, laamu kaawen ngu kelɗaa, ɓe wari yimɓe, ɓe nangi yimɓe. Fewndo ɓe wonno warde, hari karamokooɓe non ton. Hoppuno ɗo, wiyaaɗo yo wowlu woo haɗa waru hoornen. Na, terte ɓe, Allah no anndi fii maɓɓe. Ɗum kadi o ɗannina micro on, kapsi o wowla. O reenaaɓe nangi 200, on faala min kadi ɓe nanga lan. O reenaaɓe nangi 300, Karamokooɓe ɓen no ka leydi ɗoo, lanndaaɗo fii ɗun woo wi'a, "Hee, min naa mi politicien." Jooni non ɓay Alla waɗi kaawu en pottinaama, jooni fow no daraade wi'a ɓen ko bonɓe, woɓɓe wi'a men haɗuno ɓe. Men yeetino ɓe, ɓe accu. Woɓɓe na menen men haɗaade, kono har meɗen toraade Alla yo Alla nanngu ɓe. Mo bee jooni yaltinii hoore no tawaa e cippiro ngon, tawa hari tawaaka ton. Kulol reedu e giggol maaro. Kulol reedu e giggol maaro, ko ɗun. Jooni non Alla tabaaraka wa taala wi'i si en gomɗinii en gollitirii iimaan on, o jonnitay en enen julɓe ɓen fewjugol ngol. Heɓen kadi hoolaare ɓaawo kulol ngol. O wi'i, "Ya'budunani la yushrikuna bi shay'an." Ɓe rewa lan hara ɓe kafidaali lan e goɗɗun. Oɗo dars ko ɗoo woni daraade. Ɓe waawi naɓitude laawol, inchallah. Bismillahi rahmani rahim. As-sunnatu wal bid'atu. Sunna on e bid'a on. Hal fi diini bid'atun hasanatun? Yalli no ka diina ɗoo bid'a moƴƴo? Jaabawol ngol. Laysa fi diini bid'atun hasanatun. Alaa ka diina bid'a moƴƴo. Wa daliilu. Dalil ɗun on. Qawluhu ta'ala. Al yawma, hande. Akmaltu lakum. Mi timminanii on. Diinakum. Diina mon kan. Wa atmamtu alaykum. Mi timminii e dow mooɗon. Ni'matii. Moƴƴereeji an ɗin. Neema an on. Wa raditu lakum. Mi welanaama on. Al islaama, diina islaamu kan, diinan, diina ko jokkon. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, e maaku makko kanko mo jam e kisiyee woni e mun on. Wa kullu bid'atin, o maaki kala ko fuɗɗitaa kon ka diina, dalalatin, ko majjere. Wa kullu dalalatin, kala majjere, finnaari, naɓay joom mun ka yiite. Sahihun, hadiis on ko selluɗo. Rawahu Ahmadu wa gayruhu. Ahmad e tanaa mun filli hadiis on. Ma hiya al bid'atu fi diini? Ko honɗun woni bidiya ka diina? Al bid'atu fi diini, ko wi'etee bidiya ka diina, az-ziyaadatu fiihi, ko ɓeydugol e makka ko alaano ton, awin nuqsaanu, maa ɗuytugol ko wonnoo ton. Qaala Allahu ta'ala, Alla wi'i, munkiran, tawi ko waɗɗo inkaar, ko riiwinɗo, alal mushrikiina, e dow shirkooɓe ɓen, bid'ahum, bidiyaaji maɓɓe ɗin. Am lahum shurakaa'u, e haray ɓe mari kafidaaɗi Alla, shara'u lahum, shar'inanɗi ɓe, minad diini, ko ɓe jokka ka diina, ma lam ya'zan bihi Allahu, kon ko Alla newnanaari ɓe jokkugol, kon ko Alla shar'inaari. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, man ahdasa fi amrina, kala fuɗɗituɗo, kala, no, on no gasete wi'irde ɗum? Kala fuɗɗitiiɗo. Kala fuɗɗitiiɗo. Fuɗɗituɗo fi diini ka diina. Fi amrina, e fiyaake amen. Haada o, diina amen ka. Ma laysa minhu, kon ko alaa e makka, fa huwa raddun, ko jonniteteeɗo, ko rutteteeɗo. Hal fil islaami sunnatun hasanatun? Yalli no ka islaamu sunna moƴƴo? Naam. Fil islaami sunnatun hasanatun. Sunna moƴƴo no ka islaam, haanaaɗo jokkeede. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, man sanna fil islaami, kala sunninɗo ka islaam, kala wurnituɗo ka islaam, sunnatan hasanatan, sunna moƴƴo, falahu, no woodani mo, ajruha, baraaji on sunna, wa ajru man amila biha, e baraaji gollitirɗo on sunna, man ba'dahu, ɓaawo makko. Arooɓe ɓaawo makko. Min ghayri, ko aldaa e, an yunqasa, nde ɗuytetee, min ujurihim, e baraaji maɓɓe, shay'un, hay huunde. Rawahul Bukhari. Mata yantasirul muslimuuna, ko honde tuma julɓe ɓen heɓata ballal Allah? Yantasirul muslimuuna, julɓe ɓen heɓay ballal Allah. Iza raja'u, si ɓe ruttike, ila tatbiqi kitaabi rabbihim, gollitirgol deftere jooma maɓɓe nden, wa sunnati nabiyyihim sallallahu alaihi wasallam, e gollitirgol sunna annabi maɓɓe. Wa akhazu, ɓe naatani, bi nashri tawhidi, saakitugol tawhidi on. Wa hadiru, ɓe rentini kadi, mina shirki, e shirku on, ala ikhtilafi madahirihi, e dow no serti no shirku on feeñirta non. Wa addu, ɓe marani, ɓe hebilorani, li a'da'ihim, ayɓe maɓɓe ɓen, mastata'u, embere ko ɓe taaqana, min quwwatin, immorde e doole. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, hey ko onon yo gomɗinɓe, in tansurullaha, si on wallii Allah, si on wallii diina Allah kan, yansurkum, o wallay on foolo. Wa yuthabbit aqdamakum, o tabintina tundaaje mon ɗen. Qala aydan, o wi'i kadi, wa'ada Allahu alladhina, Allah fodii ɓen, amanu minkum, gomɗinɓe e mooɗon, wa amilu salihati, ɓe golli ko moƴƴi kon, la yastakhlifannahum fil ardi, o fewjinay ɓe ka leydi. Kama stakhlafa alladhina, wano o fewjinirnoo non ɓen, min qablihim, attinooɓe ɓe. Wala yumakkinanna lahum, o newinanay ɓe, diinahum, diina maɓɓe kan, alladhi kan, irtada lahum, ka o suɓanii ɓe. Wala yubaddilannahum, o wattitanay ɓe, min ba'di khawfihim, ɓaawo kulol maɓɓe ngol, amnan, ɓe heɓa hoolaare. Ya'budunani, hara ɓe rewa lan. Wala yushrikuna bi, hara ɓe shirkantaa lan, shay'an, hay e huunde. Tayyib. Barakallahu lana fi dars. En torike Allah yo Allah waɗu barke e jonde nden. Yo Allah firtan en en fow e meɗen arsikaaji yaajuɗi, laaɓuɗi, dagiiɗi. Yo Allah pooɗu balɗe meɗen e dow cellal e battane moƴƴo. Mawɓe men sincanɓe en Islaam, ɓe yiiruɗen ndee ɗoo moƴƴere, jibini en e dewle sunna e farilla, yo Allah yaafo ɓe ka ɓalji maɓɓe, o jaɓana ɓe moƴƴereeji maɓɓe ɗin, o naada ɓe aljanna. Yo Allah okku en ɓiɓɓe ko lontoo en ɓaawo meɗen enen kadi, ɓurɓe e moƴƴude. Yo Allah faaminan en ɓee sukaaɓe meɗen diina kan. Fayɓe wonɓe ɓattaade ɓe, yo Allah okku ɓe faamu tawhiidi sunna. Yo Allah ɓoru e haqqillaaji ɓiɓɓe Lagine ɓen e ɓiɓɓe Fuuta e ɓiɓɓe aduna on ɓen fow faamu bidiya e shirku. Yo Allah hollu en laawol goonga, o jokkina en laawol goonga. Yo Allah hollu en laawol meere, o woɗɗina en laawol meere. Salli Allahumma ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Baraka fikum. Jaaraama.